Цӕгат Ирыстоны хъӕууон хӕдзарадӕн фӕфылдӕр уыдзӕн паддзахадон ӕххуыс. Профилон министрады куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй фӕрӕзты бӕрц ацы аз хъуамӕ иу миллиард сомӕй фылдӕр уа. Уӕлдай ӕргом фӕнд кӕнынц аздахын дыргъдӕттӕ фылдӕр кӕнынмӕ. Бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ацы къабазы 600 гектарыл ныссадздзысты, цалдӕр азы чи зайдзӕн, ахӕм бӕлӕсты талатӕ. Уымӕн радих кӕндзысты 2000 гектарӕй фылдӕр зӕххытӕ. Ныридӕгӕн дӕр дыргъты ӕмӕ халсарты куыст парахат кӕны нӕ республикӕйы алы районты. Зӕгъӕм, Ӕрӕфы. Нӕ уацхӕссӕг Къуымӕллӕгкаты Фатимӕ абон абалц кодта Дыгургомы рдӕм ӕмӕ федта, ног дыргъдӕтты куыст куыд цӕуы, уый. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Цӕгат Ирыстоны хъӕууонхӕдзарадон куыстытӕ кӕнынӕн ис бирӕ зӕххытӕ. Фӕллойгӕнӕг фермӕтӕн ӕххуыс кӕнынц федералон программӕты руаджы. Дыгуры районы 40 гектарыл апарахат сты ног дыргъдӕттӕ. Сӕ хицау Езеты Аслӕнбег. Зӕххы куыст уарзы ӕмӕ йыл зӕрдиагӕй архайы бирӕ азты. Рӕстӕгӕй ацы куыст рагӕй кӕнӕм. Раздӕр дӕр куыстон мӕнӕ дыргъдӕтты Дыгуры подосовхозы. Ма уыцы куыстуат куы нал куыста, уӕд сфӕнд кодтон мӕ скӕнын мӕнӕ районӕн дыргъдӕттӕ скӕнын. Мӕ фыццаг рӕстӕджы нӕ уади, фӕлӕ 2013 азы федералон программӕ рацыди Ирыстоны цӕхӕрадӕттӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уыцы программӕмӕ гӕсгӕ райдыдтам кусын. Фыццаг дыргъдоны фӕзуат иу гектар йеддӕмӕ нӕ уыди, ныр та йӕм алы аз дӕр ӕфтауынц фондз гектарӕй дӕсы онг. Дыргъдӕтты абон зайы ӕртын хуызы фӕткъуытӕ, кӕрдотӕ, члауитӕ, балтӕ. Ныртӕккӕ кусджытӕ садзынц ног бӕлӕстӕ. Ӕртӕ-цыппар азы фӕстӕ уыдзӕн ӕмбырд кӕнын фыццаг тыллӕг дӕр. Быдыры куыст ӕнцон нӕу, фӕлӕ ам чи фӕллой кӕны, уыцы адӕм сӕ куыстӕй разы сты. В общем, на бригада у, ну, где-то 20 человек. 20 человек, ма ниссадзӕн еу гектари бӕрцӕ, бона фулдӕр дӕр. Нӕхецау еухӕн дзӕбӕхӕй ман хъӕбӕр зӕнхкуст хъӕбӕр зин ӕй, уой алкедӕр зонуй, ма еуей хузӕн ӕвӕджи зӕнхкосӕг адӕймаг неке лӕдӕруй. Ма нӕ фӕллад лӕдӕргӕ дӕр нӕ бакӕнӕн. Ласӕг дӕр нӕ фӕууй, алчи услови дӕр нин ес хъӕбӕр дзӕбӕх. Хъӕбӕр дзӕбӕх косӕн, игъӕлдзӕг ӕй, с полслова кӕрӕдзей лӕдӕрӕн хецауи хӕццӕ дӕр, нӕ бригадӕ дӕр. Зӕрдӕхӕларӕй цы дыргътӕ сзайын кӕнынц, уыдонӕн сӕ ад дӕр ӕндӕр вӕййы, зӕгъынц кусджытӕ. Фидӕнмӕ бирӕ пълӕнттӕ ис, фыццаджыдӕр дыргъдӕтты фӕзуат дзӕвгар фӕфылдӕр кӕнын. Уымӕ гӕсгӕ бабирӕ уыдзӕн тыллӕг дӕр. Тагъд рӕстӕг та Ирыстоны дыргътӕ апарахат уыдзысты нӕ республикӕйы арӕнтӕй дарддӕр дӕр. Къуымӕллӕгкаты Фатимӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ.